Maharaja Birbikram Airport Agartala ni আমি যাইতে রওনা হচ্ছি camera on jakoค่ะ dibor ka ham jotona na อืม jota nai tong dai rang na sing tini Agartala Maharaja Birbikram Airport to phaja yang do kisha camera punya de tini phaja ko pick up khaina phaimani hai kono borok tau kono phaisok pe ko bisa seret mani atok tong mani seret kan ke ba bisa tempas khaina ba ge dere dai tong belai khenai thok tabok ni airport tini Tripura ni jai Krom Airport International kata khrong jangmani bakti belai khenai thok to chini notice ni ngai pa first abono notice ni ngai international khrong jakha airport belai khenai thok no rong mangkli nugi mangkna bujan dete ya belai dai tongo tai photo rok bo bujak lai tongo Omona first time ani age ni kacham ni sai tai bo tin chai gunang gan nai thong mani belai khe nai thok khe dajak jotona photo bujak lai tongo time pass khebai tongo ora DSLR camera rok bai hingke tai majuk nai satung sakata bola satung ka angke yang go boike surok bodro ngja angke sender kaisi Agartala airport berai tong belai ke rasi masing sa ingka acak berai dia sender patra mal hamia i patra sei busra he ngja bai se berai tong lồng đi vào đi này ha vẫn từ rất bộ cái cùng à